Алексей Рыбаков. Поръкас. А таши мемнан студиште кокунауло тиде Мариелан сулло артисткже Галина Иванова ден самрак актриса Светлана Александрова. Поро лиже, гървлак? Поро. Часан поро. А мой уши штарем ме вияш ефир, што луна. Ватсап шале вайбереш, кандаши, индеши доколкото шуди визат да визат, виче доколу визат, номер ден не сверешам возуза. Пагалам јулташ влак, ми тлеш онѓуце передач лаште, кажнага на гајак уши старашна, кумушу, марташте, мемнан Галина Иванован бенефисше лишаш манан. От тиде кеше којон лише меш, тиде шушаш рушар нялеш, и Галина мемнан дене таше уна. И тутлан полошкалаш, вот света толон. Молан манашкан, тиде Галинашке бенефисшем Ава капитал спектакл дене ертара, а ава капиталыште нуно коктын пешак чот оңай ролым модат. Галина, эн ончышак мый тыйым саламлем. Сулло лӱмым налмет дене ме кодшо передачыште вот мутланышна тый тунам эше тиде лӱмым налын шуктен отыл ыле, вот тиде деч вара тыланет тыгай кугу чапле лӱмым пуышт. Тек тиде лӱм тыйым у пашалан кумылаҥда, творчестволан кумылаҥда, тек илышетат волгодем толеш. Тау. А бенефис манмаште тыгай оңай мом шукерте огыл каласышт. Галина Николаевна деке, Галина Иванова Ямаева Николаевна деке звонитлат манаш жынгырдат. Мый тыйын бенефисышкет билетым налем манын. Колюм, мыят тыгайым, тыгай оңайым. А тыйым чӱчкыдын тыге лугыныт мо, вот илышыште лийын мо тыгай, уке? Ой, чӱчкыдын лугашыже менен ийготнажат, менен коклаште кугу, да Галина Николаевна, да мый куштылам тиде. Вот Галина Иванова манмыже. Уке, тыгеже, тыге мый пеш самырык лийнам, да нӧргорак мыйым тыге манме гай Галина Николаевна ден иктеш ужашлан. Галина, а вот мо тыйым таратыш ынде бенефисым эртараш? Могай амалже? Да. Амалже могай? Икымше тиде, кунам тиде Ава капитал спектакль лекте, мыланем артист-влак иканаште ойлышт: ой, Галя, тиде тыйын роль, тылат тиде спектакль ден бенефисым ышташ кӱлеш. Мый тыгай: йӧра, ыштена. Ынде колымшо ийыштак тиде спектакль лектын, ынде коло нылымше ий уремыште, ынде ныл ий манаш лиеш тиде спектакль мемнан кая, калык тиде спектакль моткочак йӧрата. Кокымшыжо ме у ий деч ончыч мемнан тӱшка курстене тыгай концертым эртарен колтышна. Тиде концерт Колович и театрыште пашаштымылан пӧлеклалтын ыле. Вот тиде пайрем касыштак мыланем тыгай почетан лӱмым кучыктышт. Тидым эше икана пеҥгыдемдаш манын, бенефисым ынде ышташак кӱлеш ман шоналтышым. Тиде тыйын икымше бенефис мо? Да. Ничего себе. Кузе манашым, да тынаре Коловичи театрыште ыштыме жапыште кӱын шуынат. Тиде вет такше кугу ответственность, наверное. Ну, тиде ответственность, да. Ну, спектакль ден ышташ тыгай кугу, ала-могай неле, але чот кугу тургыжланымаш, уке. Тыгай спектакль модмо спектакль гын, эртараш неле бенефисым концерт дене, кунам тый уста кас тыгай кушто чыла отрывыкшанчым пуккалет, тидым-тудым чыла артист-влак дене кутырен келшаш кӱлеш, тунам йӧсырак. Но тиде Коловичи жапыште лийын мынь шуко спектакль, кудо спектакль ден ышташ лиеш ыле бенефисым, шуко оҥай спектакль-влак лийыныт, кушто мый тӱм рольымат модынам. Ала кузе тыге чолгалык, витне, ситен огыл. Ынде вот
Чумырген шунам, күн шунам ынде. Күн шунат. Вот тиде спектакльым налаш гын, вот той ольшыч колымшы ишты лектын манын. Тиде пандемий жапышты шочышы спектакль. Йоңлыш омри гын, тэ еше онлайн алым репетировалышт агыл ма? Да, мети дуе спектакль «Зум гочын» лудын кешна. Оңай ле пешак репетиция эртен видео дене. Вара театрышты баш линна. Модин вот ӱдыр-влак тыланда тиде кажындан рольжо оңай. Вот Галина, тын модин оңай тиде роль? Вот тиде рольым ыштым годым шинча ончылнет можыч ала-могай посна ешым мушынат, можыч ала-кӧ палме-влак ялыште тыгайрак еш уло, тыгай лийын мо? Уке? Ну, артистын чыла рольжат чоҥалтеш кушечын, эскерымаш гочын. Эскерет, калыкыште, шке коклаште, але театрыштат оңай менен айдеме-влак улыт, ялыште, але шке родо коклаште манын гай тыгай оңай таш айдемым эскерен колдет. Тиде шот ала могай тыгай кузе манашыже. Володя Мадвеев шкежат тиде пьесыжак оңай пеш чот кузе манаш илыштене кылдалше, тыге умамат шорен лукмо да пӧръеҥ автор гынат кузе тыге ӱдырамаш образ-влакым тудо тыге возен ӱдырамаш шижмым шижын да тоже эскерымаш гоч тудын мый тыга как докан огыл а тыга как тудым мый колнам ыле роддомышто лийын манын тудо алагудо йочажым ыштым годым батыш пелен лийын манын, так что эскерен тудо чынжыма. Докан тыгай тушто мыняры мемнан Света нылытын вет, ныл персонаж мемнан тыгай ӱдырамаш-влак улыт оңай. Кӧ огеш пале тиде роддомышто кая действийже? Азаштыме пӧртыштӧ. Азаштыме пӧртыштӧ. Ныл ӱдырамаш ик палатышке логал, нунын моткочак тӱрлӧ улыт. Вот Галинан героиньыже нылымшым ышташ толын. Налымшы ден толын, налтынат ӱдыр улыт, а Марийже эре эргым буча. Тыгай вот мен даже палме коклаштат тыгай еш-влак улыт, кузе манаш ынде, или ӱдырыштым эшке ыштат, или эргыштым эшке ыштат, тыгай чынак уло. Пӧръеҥлан эре кӱлеш, тукым шуяшлан нуно эре эргым вучат. Кӱлеш. А Света тыйын героинет? Самырык ӱдыр. Кузе лектын тиде? Шкежат ок пале. Тыге лектын, мӱшкыраҥын. Логалын тыгай мошко. Шке илышем манеш эше иленжат шуктен омыл. Йочажат ок кӱл ман шона ондакше. А вараже кузе лиеш тиде спектакльыште коеш мен шона. А тый вот кузерак шижеш шке героинетым? Ну... кузе шижа. Ну, кажне спектакльште тиде вот мучаште, куна мэнде уже одял ямал на кем, галин сэнда мэм вурсатушта. Идрэм лият леган, мэ тэй ман... Кюрскушке. Ой, мэшка намеру ойлэм, ой, тиде мэн нерген ол, мэн нерген ол. Тэй тушто одял ямал на процесс кая гуд. Да, потому что тэгай кое шанам модаш, пеша калгзэ нюмур-нюмур чучеш чонышта. Ушанем тиде мэн нерген ол, тэк тиде космосыш кая мэн нерген огыл тиде. А мыланем туге чучеш ыле, пуйто вот тыланет тыгай рольым модаш. Ну, рольжо тиде роль, а кунам те шканет тыгай осал койышан, ала могай йочажат огеш кӱл, тидыжат огеш кӱл, ала могай мом налат, все равно ала чучеш. Сайжак огыл, да, шонышто? Да, сайжак огыл, да. Тиде, мэй ше омат палымо, кузе тидыже такшым? Вид модаш кӱлеш эше. Да. Тушто мемнан палат, туныктат, вот тыге ман. А мыйже омат пале кузе тиде. Модаш приходится. И шандараш икте ала-кузе. Да, тиде тыге лийын кертеш манын. А тен тыгай мой, тендем когонданат шон мода лийын огыл, аха роддомышко мен толшаш манмы тыгай. Уке. Ончалаш ӧрдыж гычын. Ну, тиде роддомышто тыгай... Тушко октат пурто. Кайнет гынат, пурнет гынат. Мӱшкыран шанчым вел пуртат тушко. Уремыштат шук ужаш лиеш, вет. Пошкудыштат шук ужаш лиеш. Ну,
кузе вот тиде може, ӱдырамашын тиде схваткыже може, тиде, тидым, конечно, ончыкташ сценыште чылажымат, манмы гай, натурально, конечно, тидым ончыкташ огеш лий. Так тиде чыла ала-кузе художественно ончыкташ кӱлеш. И огешат кӱл, тыгай, манмы гай, тыге ончыкташ натурально, алам тыгай чётко схваткым, алам тыгайым. Да, тудо сценын задачыже тыгай огыл тудо. Да. Адакшым вет тиде комедий. Да, комедий, да. Драме да мүнёгу. Театр тиде. Но и нонгай же тиде кунам выездыш коштына, пер еңлак и кокум штука шинчат гынат, нунын шинчаведыш толеш, тиге вара кунам уже поклонныш лекна ужына, изишак вишсул колтат, али кташ гэ администратор мемнан шинча каласкала, вот нунын и кокум пер ең гынат, манеш садак, Палин на алтмо тиде тегай, А шарнет пытартышка на Микушко советскиш мишна? Да. И пюрюн тушто, браво, ман, пешка. Спектакль деш лапай. Тушто, улучшат кумматан алтан гана толт, ведь спектакль кыш пюрюн лапша. И пюрюн, браво, малдалыш. Советскиш кыш мэй под коком шагана мень на ветон чекташ. Да, да. Мэн шо нумаш тэфи, и драмаш лак тига на кондейнат пюрюн, а ончиц, да, тушто азамыштат манын. Кузе тыш чыла тиде шталдеш, да, кузе. Да, мугай. Мый нигунам ом мондо, мэн орода тукумем гэшэн лэш. Азамышташ тюнгон да, ой, Миклай лэш кэн боктэнэм, бут пугумляны нах бужу гэшэн шеламэнэ ман шорэм. А мэй тэгай мутэм, кушты тиде пюрюн гэш чыла пурын кэшкэм лэва. Вот. Тэгай ак, чэн жэмак тиде куштылго паша огол. Тиде чыла тендан эше ончылно, но ыштет та, йочам кидыш кыналат та, и чыла тиде мондалтеш. Нигунам ом ыште манме моэтат чыла йомеш, йоча тиде, да, тидын нерген чыла мондоктара. Пагалыме йолташ-влак, ме рекламный паузым ыштена манна, и тиде спектакль гычын мурым колышташ темлена тыланда. Мутшо Михаил Якимовын, семже Иван Молотовын, кай комбын толмыжым маналтеш муро.
театр тиде илыш. Шкетан театрыште антракт. Пагалыма йолташ-влак, Шкетан театрыште антракт передача нам умбакыже шуена. Ушештарем таче мемнан студийыште уна Галина Иванова ден Светлана Александрова улыт. А ме мутланена Галина Александровнан шушаш бенефисшы нерген. Ну, бенефис мутым мочыне шукунжо палат кызыт ынде, тиде ик актрисын, ик актерын усталыкшылан пӧлеклалше спектакль. Модат чыланат мутат уке ти спектакльыште, а ойренак манмы гай ик актер палемдалтеш. И бенефис мут шурушлаштыже могайрак мо ӱдыр-шамыч паледа? Уке, мый ом пале. Доход манмы ден кылдалтын. Парыш манмы ден кылдалтын. Тиде спектакльышке ужалмы билет акым чыла тиде вот бенефициарлан пуат. Но тушто кунар парышыжым леш, кунар роскотшы, тушто артист-шамыч олят гын, ала-могай кугу парыш нергенак кутыршаш уке, манмы. Окса нерген она кутыра, творчество нерген. Санденак ӱжына толза актёрлан тиде, и чонлан сан чучеш, и кишенышты изишак. И паледа, вот Росийышты мутланда, ончышын бенефисым эртаренат лачшымак, вот кӧ нуждаракын илен, да, тыгай творческий паша, композитор, артист, вес тыгай усталык ең, вот тутлан полшаш манмы шонымаштен тыгай бенефисым эртаренат шке жапыштыже. А кызыт мемнан шукыр годым тиде вот или лемгече дене кылдалтын, але иктаж могай вес палым кодышо дата дене кылдалтын. Ушештарем тиде «Ава капитал» спектакль нерген олена, тутом Володя Матвеевын пьесыж почеш мемнан режиссерна Василий Домрачев шынден. Ӱдыр-влак, те тиде спектакль дене ынде кокумшо круг маншаш моли гастрольышко коштыта. Эн ончычынак те Башкирышке миен толда, вара Татарстанышке коштыта шарнем. А вот тиде пытартыш кечылаште те Марий Республикысе тӱрлӧ поселкылаште кугурак яллаште лийын улда. Мо вот тендан шарнымаште кодын, мо оңай лийын тиде спектакль ден коштмо годым? Оңайже чылажым тыге радио ден каласашат ок лий. Менан шкенан чатна уло вайтсапыште манмы гай, и тӱрлӧ иктаж-могай оңай иктаж-мо лиеш гын, менан Светлана эре тудын роль почеш тудын телефон дене эре тыгай, манмы айфон дене тудо пашамыш, рольжо тыгай, тудын эре кидыште телефон. Кузе менан кыз самырык-влакын кидыште телефон эре, тудынат тыгай самырык тыгай рольым модеш, персонажшы тыгай, и тудын кидыштыже телефон. И вара мыйым эре, мыйын мурен шинчымем годым але модмо годым мыңай нере вара тидым телефон сниматла, да вара чатыш колда, вара спектакль деч вара эре воштыл шинчена, пурен шинчена газельыште, кем ом оңайым колденышто чатыште. Тиде лач тиде спектакльлан чатым. Тиде спектакльште, да, мемнан тыгай чатнала, ава капитал, тушто мемнан кӧ рольым модеш, да режиссер манмай, тушто тыгай определённый круг на мемнан шкенан. Шкендан кушто тикнышта, кушто чокме, кузе манаш, ала кушто тӧрштышта, монь тыгай мат шымбода. Тыгайжым пеш ми тиде спектакльжым пеш чот сайын палена гын, мемнан тыгай йоҥылышыжо ала-кӧ иктаж-мом коден кайын ыле, мо тыгайже мемнан укеат. Садлан оҥайым веле тушко возгалена иктажым, иктажым. Кумылым нӧлтышым. Да, кумылым нӧлтышым. Светлана, тендан мый шарнем эше Машан улмо годым декретыш каймыж дечын ончын тиде бюрум налеш ыле, уколым ышта. Ну, тендан эре импровизация ыле. Ну, тиде каждый гана тӱрлын модыда. Так, тиде гына огыл спектакль, кеч-могай спектакль, ынде ныл име модына, все равно, ала кузе гына иктаж-мо у эре пура кажне спектакльшке. Мут мондымаште огыл тиде, а иктаж-могай у находка рушла ойлем.
оңай тыгай лектеш. О, тидым шарнен кодаш келеш манна, вара вес кана кучылды, на вес спектакль. Вара, да, киктаж мо у лектеш. Кажне гана эре пуйту вес семын модына. Да, а Светан санитар ден, санитар кшанчы, мнярден дэ тэн санитар. Кумшу санитар мэн. Ондак Маша. Туан этэше умарак. Ну, вара Катя Малинина, вара вот кызытанда Генрих медбратын. Да, да, медбратын, умарак очыны. А тиды медбратын тэгэ вашкэн вашталташ твэд? Володя Матвеев толно ончаш, а малко за театрышто модын нале. А Генрихым шынденет, а возенже ӱдырлан туду вет. Да, да, да. Ту, мой маш не понял. Тыгай же мой маныш ползен, но мус, ну вот тыгай. Мой, да, да. Башталтыш лийын. Автор семын тун, автор вет чылан тыгай улыт. И кана, а кунам пьесам вет разбором штейна, иктаж можым, пишкун кудалды тыге, мо кюлыш тыге, сайрак лижаман тыгай, компактный рак штейт. Вара автор вот онжен, премьером меннан Володя Мадвеев. А тижым олен удалмо? А тидыжым молан удалило, тиде тоже кюлышан манмагай. Тыгай вот автор шанжи вара толта ойлат. Автор вел огол мой кусарыша семына. Дендан почеш кажна шкемен предложение мескерен кайм. Ах, манам чашта мутам баштал, тоста нам мердене. Чалажат шергенен, да, и... Моето шке тоже шкемен на мои шаренкертам. Пашаш ми нам вела, или ту нам колм шиистет, те модашка на тюнган, да, ава капитал мутшам, Володя Мадвеев, кутурен келшен улмаш, ава капитал мута, что ава, да, пи ал мут ти да буквашаме чем кого ден возаш можеме зи ава капитал кој же тушто и ава пи ал ти гналта што мој алогу што сайта што кај нам звонил да шарнем ти да молан мане што е тегеш денат мој мано мон пала во двораш калнем шарнен тој е мушкем постенам чела верен де ава капитал теге возалтеш а Володя шке ти дам шонен мутон шке ти да да теге мој кутрен келшам мане што чела верен ти де те теге возаш ти гнал да Онгай, ты да. Кема мужеш, ке капитала мужеш, ке пиала мужеш. Вот, ты да пишешь. Кугу бупады на квозык, тен пиала макуш сама. Капитала что пиал, ман, вет? А вали маш ты пиал, виже, капитала что? Оксажа тут огул. Пристроишь таш, вет? Шалагулеш, или шесте. Дёча улугун пристроят кюлеш, муат кюлеш. А вот ончалса те без кундемлаште илше ончышо дене мемнан республикысо ончышо коклаште ала-могай ойыртемым мужда мо? Тыгай кугу ойыртемжым мый шижынат онал, но лиеш южгунам тиде ава капитал спектакльден огыл, икана шарне могай спектакльден шарне татаришта ала-мо, татаришта калыкушто, татарстанышто коштынна. Спектаклем пеш, ты тоже такая, ну, комедия, такая, пеш, сайн вошли, дворштал тырей, а вара, мина, и к ялышке, и шап. Мин, мутана, мутана, мин, никак умлену, умлену накрыт, мут такая, и шап. Спектакль мучко и решап. Вара ойлат, тиде ялыште манат шкеныштын шижмашыштым ала-мо чот кугу йӱкын огыт ончыкто тыге. Тыгай эле, но тиде мемнан ден огыл, Марийлышт огыл. А мой куш мен Волжский районжо караш мен, но или ом шарна кушты, но Волжский район. Володя Волжский район гышен. А то, что шуку мулат мут влакшим, опонькат, барамонт, мемнан денжи тыге же ойлен же шагалрак колтат. А Волжский вот аламугай мой там шижеш. Да, диалект. Ну, диалект шо был, оборот, шо можу тыгай же вот шижеш и тудой пешак. И куземан аштуклан лишол рак тиде мове. Лишол, да, лишол. Лишол, да, мы вот там икам же гонаколна. Понгат, иди понго минан. Ну ты же туш так да. Ты понго так. Шлемнан пундуштинг. Пундуштинг, да, пундуштагай понго. Вот опонька ман мит тагай. Пагалыма йолташ влак, ме эше ик мурым колыштына, ме каналтена изишак. Алексей, мом колтет? Мутшо Валентин Колумбан, семже Валерий Кульшетовын. Мыйын лу илышем лиеш гын мурымын алтеш, Муратова, Марина Воронцова ден Иван Соловьев.
Каен лу и лошем лиеш ган, пелаклэму лажге талат. Ершаном саре ом шадешке, налатик тежем веле ганат. Маян лу пиалем лиеш ган, пелаклэму лажге талат. Ершаном саре ом шадешке, налатик тежем веле ганат. Маян лу пиалем лиеш ган, пелаклэму лажге талат. Ершаном саре ом шадешке, налатик тежем веле ганат. Театрыште антракт. Шкетан театрыште антракт передачым умбакыже шуена. Ушештарем таче мемнан студийыште уна Мариэлын сулу артистше Галина Иванова дене самырак актриса Светлана Александрова. Ме Галинан шушаш бенефисше нерген мутланена. А кызыт мый пагалым йолташ-влак шушаш арнялын репертуарым ончалаш темдем пырля. Эн ончычынак тӱҥална, очыни, мемнан деке Башкортостан гыч самырык театрын ончыктымо спектакль-влак гычын Олгандашымше, Колиндешымше февральыште Мустай Карим лӱмеш Национальный молодежный театр Уфа гычын мыланна кум спектакльым ончаш темла Мариэлыште илыше-влаклан. Тиде эн ончычынак йоча-влаклан «Волшебник изумрудного города» пьеса почеш тыгаяк лӱман йомак. Ме тидын нерген кочын кутурышна, мыланна Оксана Асмаева, вот Башкортостан ӱдыр пешак сайын каласкален пуш, мо ден ойыртемалтеш, мемнан йомак мутлан вот тиде Башкир самырык театрын шындымы йомакше дечын. Тиде пешак, кузе манаш, моторын, чаплын шындыме йомак-влак улыт манын. Вес спектакльже Колгандашымше февральыште «Седина в бороду» или «Невеста из Имеретти» манме музыкальный комедий.
тидын нерген ме радамлан каласкален унале, туды шым шагатлан тюнгалеш. Алексей малам тенгеш олюш, тиды спектакльшка калак билетам налаш тюнгалан манан. Вот му вуймучак, видимо, кумуланда калакам чынжамак оңай спектакль ончалаш, таңастараш, моткучак оңай туды мемнан шамештене вес кундемлаште кундемлагеш толшо артист-влакын модмуштум. А весь спектакль колендешемше февральште шым шагатлан тыга кастене синяя-синяя речка маналтеш туду кугу отечественный сарышта сеҥымашлан пӧлеклалтын тудын тӱҥ героиньже самырык как тунукеш кодшо ӱдырамаш и ӱмыржо мучко марийжым чоныштыжо ашна и шке ушыж дене эре марийж дене ӱмыржо мучко мутлана. И кузе тидым нуно модын ончыктат, мый гын моткочак ончалнем ыле. А шкенан спектакль кокла гычын вот 2 мартыште, пагалым йолташ-влак мемнан тиде арняште уже мартышке куснена, шошо тылызышке, кечыжат чынжымак уже шыратен ончалеш волгыдо. Джумын ӱдыр 2 мартыште мемнан лиеш. Тиде мюзиклым те паледа, те шарнеда. Тудо ик жап сцена гычын кораҥын ыле, кодшо тургым мучаште Роман Алексеев угычын пӧртылтыш, и тудо да мемнан сценыште кая. 3 мартыште шумат кечын «Бавай» спектакль. Вот тушто адакат Светлана пеш оңай рольым модеш, самырык ӱдыр да тачысе, вот шкенжын таҥашак манме гай. Тушто очыни тудо роль тудлан пеш лишыл. 3 мартыште Ольошна Рушарнян «Ава капитал» спектакль. Откуд шагатлан тӱҥалеш. Тиде Галинан мемнан пайрем касыже лиеш. Галина, вот мый... А мый эше мутым ишарнем ыле районышко лектын коштмо спектакль-влак нерген. Колышымше февральыште кушкыжмын ладнал шагатлан, Мари Турекште «Заря» каным рӱдӧрыштӧ. Каша истопара спектакль деш ючаблаклан, а кастене, кут шагат кастене, уши меш и ратамаш комедий. Коло кандашым ше февральште вургечен, латкокотлан да латнал шагатлан, волшебная лампа Аладдина юмак лиеш икшевы влаклан. Тиде кушто? Ценка имени Шпая, Козмодемянскшта ольшим мы. Вара колындешым ше февральште зарнян, нол кувалан иксюанты де... Кызыт гына у спектакль ГЦК Волжскышты лиеш. Вот мый молгунам передачым эртыш арням иктешлыме гыч тӱҥалам ыле, тиде гана тидын гочын тӧрштышым. Вот пагалым йолташ-влак мемнан эртыш арняште адак ик у спектакль лекте. Тиде Флорид Буляковын пьесыж почеш шындыме «Ныл кувалан ик сӱан» манме комедий. И тудым калык пеш шокшын вашлийын. Ну, тидлан ӧршашыжат уке, молан манаш гын тушто тарватыме теме, те моткочак лишыл еҥ-влаклан ӱмырым илен эртарат, та еҥ-влак шагалынжо огыл шкетын кодыт, уже эҥертыш деч посна кодыт, и нуным вара шоҥго пӧртышкӧ наҥгаят или шке каят, и вот тендан могаяк, тендан нал ӱдырамаш азаштыме пӧртеш погыненыт, а тиде нал кувалан ик сӱаныште шоҥго пӧртеш погыненыт. Вот ала-мо дене ик кайрак мо улыт. Йоча-влакым ончен моштен огытыл. Да, шоҥго пӧртышкӧ логалыныт. Ну, Василий Домрачевынак спектакль. Да, Василий Домрачевынак спектакль. Илыште тӱрлӧ ала-моат лиеш, кузе шоҥго пӧртыш логалме тиде. Садлан тыгай причина манме шуко мо уло. Галина, мый вот тын дене теше ик шомакым тарватынем ыле иктыш отышто. Тый тиде бенефиситлан кӧра кызыт шкендычын районный вуйлатыше влакет деке лишкырак лийыч манаш, мо ли кылым ышташ пижыч. Тидын мартен тыйын шке районысо тыгай культур отдел ден мын калет пеш тугайж лийын огыл. Вот бенефисыште мемнан тиде ойыртем, мутат уке. Шкенжыштын землякыштым саламлаш толыт эре, и тиде уже вот аншер нурын мойн пеш чот сай традицийышке пурен.
Мый да ӱшанен кодам, толыт манын мемнан провой кундем гыч, мемнан район гыч, ял гычынат толына манын йыҥгыртеныт, вара тушто Шелангер кундем гычын педагог-влак, учитель-шамыч толына манын, погынен толына манын мыланем шиштарышт. Садлан, ну, кызыт ынде тыгай сулла, Марелын сулла артистка семын манын, ала мугай вес шинча ден ончалын манын, эскералтен, можыч тыге ончалыт докан кузерак мугай тиде. Мемнан землячкана манын. Да, землячка, да, да. Ну, тыгеже вет... Мемнан провой кундем гычын шук артист-влак, лӱмлӧ артист-влак улыт. Мыйже але тыге сулен налын омыл, тыгай манмыгай, тыгай кугалымай, кугу пагалымашым аламгай тыгай... Ынде тыгай лӱм ден докан вес шинча ден ончалтман шонем. Галина, тын эше кузе мана шочмо веретшат, аламгай шке можым коден, кышажым коден, бет тый... Звенигово ден Морко, может, границыште шочшо улат, Керебеля кундемыште. Да, мемнан тыгай ялже Керебеля кожна, тудо и Сотнур кундемышкат пурен. Мемнан Керебелякше тиде провой кундемын эн пытартыш населённый пунктшо манына. Морко корнышто. Да, вара, да, Морко корнышто, Морко тратыште. Вара тӱҥалеш Морко район. А, ачамжат мыйын могычын Морко район гычын, тудо эре ойла. Тый ойло манеш, тый начат, мый Тумер ялын унукажылат, што ӱдыржылат, вара тый декет манеш шукырак толт, манеш калык. Ойло манеш, Тумер ял, тый Тумер гычын улат. Тый Тумержы кушто, Моркыштыжы могай кушто? Тиде Семисола дене тушто шыңша кай, а шыңша, шорунжа, тушто ала кушто. Йоча годым аламняр гана мый миенам. А, Алексей пала докан тушто. Алексей. Тудо могыр. Тудо могыр. Изирак ял очыне. И пеш изи ял, ялжат кызыт уке, вот кызыт тиде кеңежым августылышты мо, тыгай ял парем нуно эртареныт. Вот ачам мынь, шольым тушко намин коштоктен ачамым. Пӧртшат уке ынде тушто, ялжат уке. Вот чыла манмай ялжат, корнужат тушто чыла шудо ден кушкын пытен. Мый умылем, мыйнат тыгаяк ялем. Чыла ынде кушкын пыта, ынде тушко мурашат огыл. Изи годым мый шарнем ачам, коштеш ыле тушко ковамлан, шке аважлан полшаш шудым ышташ, тушто пум ышташлан шарнем. И кунам видео ден меат ончальым, да ала кузе мый илен омыл манмыгай тушто, но ала мугай тыгай ала кузе чучын колтыш, тыге ой манам, вот ял тыге пытен, изи ял, а ожно тыгай кугу, и колхозшат лийын тушто, чыла илыш каен. А кыз тыгай вот тендан Керебеляк дажат вет иземын. Керебелякше, мый ом ойло иземын манын, мемнан тушто посёлок огыл, тушто мемнан кушто газ уло, тушто и пӧртым чыла чоҥен пытареныт, тушто и чыла школ уло, чаманен каласаш логалеш, мемнан тушто клуб тыгай уке. Вот клубым чоҥен шуктен огытыл, тиде Советский Союз годым, тиде тыгай аламай посёлкым аламай тыгай проект лин, тушто и чыла монча лийшаш улмаш, и кугу магазин лин. Вара и школжым йӧра, школжым чоҥен шуктеныт. Вара адак манмагай мемнан Совет Союзна тыге волен кайыш, шаланыш, клубетымат чоҥен ыш шукто, тыгай лин кайыш. Ну, мый палем, што Керебеляк ял гычын мемнан пеш пагалыме писатель Осмин Чаван. Иван Осмин. Тудо могычын Дубовко ял гычын. Мемнан Керебеляк кундемже вет тушто мыняр ял тушто? Кок кумыт нал вич даже, нал вич ял тушко пура. А Иван Осмин могычын Дубовко ял гычын. Тай тудым шкеже ужын отыл, от пале, да? Тыгеже мый ужын омо. Ужын шуктен омо. Может, ужынам изирак годым. Школыш, может, иташ гузе. Кунам ише мемнан, то, што пу школы ле мемнан Керебелякыште.
толын, может, мый ужин омшарны, чыным каласашкан. Тай огыл, мыят тудым вот пытартыш гана ужмем годым правительство пӧртыш кала могай паша ден менам газетышты мо штымы годым. И тудо батыш ден менут ле уже шонго, тоя ден веле. И тудо, между прочим, кызыцы, кузе манаш, тогай лӱмлӧ еҥ-влак семынак батыже тудын самырык ыле, самырык ватым налнеле. Ала-могай тудлан лӱмым пуэнут, тудо лӱмым налаш мен. И ик можым шарнен кодынам. Тазалыкшы керек, азалыкшы лийже. Мыскараччыле тудо пешак тыгай писатель. Тудо фронтовик, да, пеш шуко. И проза ден возен, и Ануш поэмыжы уло. Вот тудын произведенийже почеш, шке жапыштыжы Шкетан театрыште спектакльымат шындыме тыгаят лийын. Манаш тен вот керебеляк кундаймет гычын тыгай лӱмлӧ еҥ писатель уло. Молат уло точно, мый кызыт иканыште трукышто каласен ом керт. Вот ынде тушто Мариялан сулла артистше Галина Иванован шочмо ялжым манын ынде каласат. И тыйын тиде лӱмет дене мый ӱшанем. Тайн земляк-влак провой кундемысе калык кугешнаш тӱҥалеш. И рӱж погонен толыт манын, вот кочак ӱшаным мый шуэш чынжымак. Тыйым шкеныштын, тыланет шке шокшыштым пуат манын, тыланет полшат манын, вот шке залышты шинчымышт дене. И тый эше Галина ольшыч СВО-што лийше нунын ешышт гычын улшо еҥ-влакым ӱжам манын. Да, театр лӱм дене, шке лӱмем дене мый театрышке ӱжам. КСВ-што служитлыше пелаштым, аваштым тек тол тиде кок шагат жапыште. Изиш манымгай чоным тыге луштарен гаят калык коклаште лийт. Ӱжам мые тиде спектакльшке. Алексей, мемналан сержым бодышу пыл? Атышты тумер ял шотыштет воза, тумер морко шордур корно дене каймаште. Не могай шэнгше шорунжат иде вес направлений манеш. А мы тышты карты стончалям, тугак, шордур корно шты. Уж так терлышу мекен тау. Изи шор ял и ял боктене. Ну, тай тушты илен отур, конечно. Мы моркум мы шкерят. Чукшакурок мы кузамлем, туда велышла. Сайном палым морко, кугу морко кундемым, тушту шагал линам. Видырвлак, мы вот еще тенданен паледам, тагай темам тарватынем ле. Тебе коктынат ик училищем пытарен улда. Ик педагог влак тен очуни тунемын улда туге вет. Тиде аламо тенда ушамо вот тиде ик училищеште тунемме. Или вот те ойыртемым шижда мо? Мутлан вот ГИТИСым пытарше влак, Санкт-Петербургысы академийым пытарше влакын, вот школ, тушто кажныжын, конечно, шкенжын школжо, а вот тиде тендан пашаште шижалтеш мо? Аха, тиде школ гычын шкенжыным ышта, тудо шкенжыным ышта, манме тыге каласаш лиеш мо? Кай тыгай, мемеже вет чылан тунемна ик система ден. Да, ала-могай вес система ден тунемше менан театр штуке тыгай. Менан уло систем Станиславского. Верю, не верю. То, что мемена ик институту тунемна, тиде мумштаса, да, кизишак, о, таж мумшарнен мутланена гын, вот тушто линна, тышто линна, тумштенна, мемнан тиде лин педагог, тиде ушаш, ик шарнымаш, ик шонымаш. Тей вот кодшо идалы мучаште миен кошташ кендан Шепкин училищешкыда. Вот Шепкин училище манмы годым вот тендан могайрак иканашты мо чинча ончыкыда толеш или ушушкыда толеш? Тен Светлана мо толеш мутлан? Шепкин тиде мен сразу двор, тиде мо кушто шога шке Шепкин. Мен гын тиде шон мо толеш сюрет. То, что мошамыч пушеньги мотор гына кушкеш, така оазис манына мы тудым. Каналташ перемен годым лектынале. А тыйын, Калина? Ну, ынде тынар, мыйже тынар шуко жап эртен мыйын тунем пытарымылан гын. Да, шарнымашеш мо кодын. Тиде чылажат пурет вот менан манмыгай дворна тагай изи кудывечына але меннан
тудо тагай. Кудвече Ергешка тагай тудо ты. Урем гычын пурет и тагай кудвечешке логалат. Но те тиде гана и чела оралта мучко коштуну, да, чела кабинет. Да, чела здание мучко, да. Тиде бе тендан самырык жаб там, ута туке. Аудитория влад, минан латшымша аудитория на летушку ончал на чела пуренлекна. Ну, минан педагог наже кугурак линат, Светлана матам, ну, тунук тэй ногу тол. Да, Макарова, вот Наталья Алексеевна. Да, речь тень тунук тушу Наталья Алексеевна, да. А таке же минан де кодын жато готов, де тиде тюняште минан. Майн педагог влакем же. А школ наш и кай тиде училище, ме и к училищен выпускник шо умна. Тиде, конечно, минам лишем, да, света дэн кого нам. Света тая же шкендечен педагогит тек мэнгужу минат пеш онлайн каласкалышыч. Да, чын же денак млякина Тамара Ивановна, мы каждый москошку каем годом, каждый ганату на деке унала каем. Тиде мэн традиции семен. Адрес шымат, анда пёрт шымат, лифт шымат, чела анда шарнем. Кузы мэш ваш. Да. А мы вот ты тендам когда муша вот педагог ты не студент, скажем, он так со студентом. Вот он такие эти ему молтарала. Ты думаешь, кузе малым каласаш? Моим театральным училищеш и кто-то не знал не, мои гуманы что тиден. Мои гуманы старше нам, ой, нам вот тиди друм на лашки лишь манен. И туда кузе малыш мой реньнален, мой учитель всем, моя тудом шижам, тудат моим шижеш, а лгзе вот мо йолташ семен мой казат тудом дене. Туда мот кочи, ну, иготан и драмаш, но тудом дене лам онгай. Ну, онгай. Айде, мрак онгай. Кунам педагог тен тунемше коклаш така лулуг, но мот кочак мен шонумаш та сай. Мен шке манат ик учительницен ден таче кече мартенат, школу што тунок тушен дене руш литературум тунок тен кална вот тачат пенгаде. И тиде куземанашан да тукум кокласа калам мумашта и Аламош от што ме икај шо на машанул на аламош от што шо икај огол, но ме шишко дно огол гнат во джангртена, муланена, тиде кукну школу што тунуктушем, мани и рейда овечкина, пюрата му тунуктушем, и тудо манилеш корном пашам ойрен на алмаштат, тудо надар шакугу ме, тудо ме ре шкемен, вот чиншамак икен, вот куземанаш, ончыкло корным ончыктышо айдеме семын мый тудым аклем. Светлана тыйнынде, кузе манаш, чонет, наверное, пырт-пырт-пырт, изишак пыртка. Тый бет тыгай кугу, шӧртньӧ, маска, премин, номинант шо улат. Мый вот чылан ойлат, чонет пыртка, чонет пыртка. Рашемде мемнан Гамлет, Цемент, Машина спектакльнам, тиде эн кугу театральне национальне премии, шӧртньӧ маска манна, нална тушто бич номинацийсте, и мемнан шым еҥынде, вот тиде кечым буча, кунам тудым рашемдат сеҥыше влакым, тиде майстер лийшаш очыни. Да. Ну, аламым, кызе, ала умылен ом шукто мо тиде тыгай. Но тыгай шиш баш кызыт али уке, ала вара изиш лишкырак толын шуиш, может, шижам. А мэн так тыгай ула, кунам аламым мыланем кюлэш, май тудым мондем. Мондаш кюлэш туда. Кунам мондет, туда вара толэш. Тол шашыжын вероятность шакугамеш. Во эйн кугутур гожлан маш кызыт гайлэна саннан мэн шону маште. Спектакль модалтан модмы, такая утыжу маламай кугу мэнь, такая кугутур гожлана маш уке ансамбль, минан чаплы, идролак чалан, такая профессионал, что мэнь, такая утыр гожлана маш уке мэнь. Ансамбль чинжи дэнак мотко чапла, мэй тиде компани дэнэ алакушкат каяш ямдулам. Мотко чонгайн тиде, мемнан выезд гастроль шамачертат, тугай веселан. Алагузэ,
чон почин момштен, канен, мутланен, эртарена. Да и спектакль же паледа каждый гана у семанган. Еще ала мум воштул та же жит гансан на тиде вообще. Мина такая айдеме, такая мшонен муэш. Воштул та же, что спектакль годом ак воштул таен киртеш. Леш такая вот бенефисом штет спектакль такая. Чан же мак тюйм роль таи гана улад. А то, что... То, что такая ансамбль, чела что надо роль, что у меня, и кала кончил, но чела что мончик ташли, что ж вот ты. Вот и такая мом каласа, туда каласкала, кузе мишкуран годом же мом кочкешь. И то, что такая сцена была, шо покош там, да туда, а у меня шинчен, манеш, вот толам, манеш, и ты мои картины там, ведь представляньки, пиша, когда шо это мне... настоящая актриса. Ковшта, там, да, каласка, кодом, ну, кидом шишкам, манеш, и, а ковшта же такая нюмур-нюмур, манеш, млам еще он чекта. А мы как ты там представила нюмур-нюмур. Вот ты фантазерка, мы нам, боже, туда каждый спектакль, что... Вот. Ты веселан. Ты даже кейгы чен тагай мом пуртолан. Нюмур-нюмур ман колтыш, мы тим как шарналтышам нюмуркова штажа, то ведь вообще... А, и душам ищ метендам изиш кюрлам, кок сэрэш толун лудун поне. Он даксэ Галина Иванова мотмужам искарэм, молодец, награды геройжам мун манэш. Ум бакажат пашаш пет кушкаш, уралташ, таланэм илышлан конэн илэ манэш. Тау. Эшэ вис сэрэшам лудам. Порожадали же Алексей, Татьяна, Светлана да Галина. Тендан передача дам, каждый арнян шоч мое да куанен колштам, что мы паша да куанлы, лектыш да лектышан, да калак театрыш эре рюж коштышт манеш. Пеш кого та умем нам ончо мланда, тага яком по мланда, чан рымак ме театрышка калак толжо манын утлара куверым пуаш, ең влак нерген калас-калаш спектакль, влак нерген калас-калаш тыршена, тиде мемнан шонымашна калак тек шуешкен, мем тугеже арам оғылтышты шинтена, Алексей, туге вет. Енді қызып мемнан передачына уже эркірдің мүшкаш көлішемеш бағалым елташыла. Кеше икана ұшыштарына кумышы мартышты Галина Иванован бенефисше. Ава капитал, ава пиал спектакль дене толза, онжыза Галинам. Галина дене пырля куаныза тудын сурлулимым намыш дене. Галинам шкеш оқшыда дене авалтыза, полшыза тұтлан. Тиде тұтлан моткошак күлеш. Чеверін. Чеверын, Эскана вышли. Чеверын. Иван Смирнов, Мура. Солдат в армии.